Patton yn cymryd ei hun, mae nôl at Bright sy'n mewn ychydig o le, Bright yn troi ddyn, mae allan at Hulbert, Hulbert yn herio Sears, Hulbert ar ei drodd dde ac yn taro'r postyn. Wel am ergyd gan Oli Hulbert ar ei drodd dde yn uchranu ddi bron i'r gornel ucha. Bright. Oli Hulbert, wel yn cael ei ddal gan Mendes y tro hwn, y bas at Adam Davies. Adam Davies yn syth at Louis Lloyd, yma Louis Lloyd wedi sgorio i Caernarfon. Wel, rhai dweud yn erbyn llif y chwarae. Ond am batrwm hyfryd yng nghanol y ca, Mendes yn ail-enid y meddiant yn syth at Adam Davies, y bas yn hollti'r amddiffyn, a Louis Lloyd yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Caernarfon yn gwrthymosod, mond un symudiad chwym yng nghanol y ca. A Louis Lloyd yn gorffen, yn wych rhaid dweud, dim cyfle i'r golwr. Ond ôl benydd gan Steff Edwards, Wilmot draw at Snaith! A mae Snaith wedi rhoi'r Barri yn gyfartal. Rhyw 30 eiliad ar ôl i Caernarfon agor y sgorio'r prynaw yma. Y bel yn canfod Oli Hulbert yn ei sgwario ddi a Snaith yn y cwrt chwech. A dim cyfle i Steve McMullen yn y gol i Caernarfon am ddechreuad i'r gêm. Matty Jones ar ei drwy'r chwith yn syth heibio o Mendes oedd nôl yno a Snaith yn gorffod. Mae dal yn o'i Caernarfon Adam Davies! O, yn taro'r trawst. Mae dal yn fyw. Louis Lloyd yn gallu troi y croesiad dros ben y bar, dros bosib bod hi'n gol. Wel, Caernarfon yn gofyn am gic o smotyn ac yn wir. Wel na, cic gol yn hytrach, o'n i'n meddwl fod y dyfarnwr David Morgan wedi caniatáu'r cic o'r smotyn i'r cofis. Wel, gymaint y digwydd o fewn rhyw 30 eiliad fyna. Jones yn ei anelu ddi draw at Sears. Mae dros ben pawb. Mae dal yn syrthio Adam Davies yn ei thynnu ar draws ac am chwarae gwych gan George ar ergyd yn syth at y golwr Luke Rees. Ond unwaith eto, y Barri'n hynod o ffodus am chwarae arwrol fyna gan Michael George yn clirio oddi ar y linell. Unwaith eto, Zach Clark ac Adam Davies ar ergyd. Mendes. Gosset sydd wedi bod yn dawel iawn yn ystod yr rhan y cyntaf, ond oedd hi'n bas letraw. So, Oli Hulbert wedi ceisio. Oli Hulbert, mae dal i fynd fe'i rownd. O, chwarae hyfryd gan McMullen. Ond i'n meddwl bod Oli Hulbert yn cam sefyll. Ond yn amser i rediad yn wych yn ceisio mynd rownd y golwr, ond McMullen yn y diwedd yn neud i waith yn rhagorol fyna. Mi oedd Oli Hulbert yn hollol glir. Gornel mae reit ar ddiwedd yr rhan yr cyntaf yma. Cael ei chlirio reit dan lliman y barn gan Magitson i nôl i fewn gan Louis Lloyd. Louis Lloyd, o, gam arbediad rhagorol gan Luke Rees. Fe gafodd ei wiriad hefyd y bêl nôl i ganol y cwrt Cosby. Am arbediad anhygol gan Luke Rees. Y golwr un ar 20 oed. Yr ergyd gan Louis Lloyd. Ac o fewn fflach mi oedd Luke Rees yno. Edwards troi nôl ar ei drodd dde y croesiad. Beecher digonodd amser iddo fe glirio, mae'n mynd yn syth at Louis Lloyd sy'n rheoli ac yn herio Beecher, mae ar rownd Beecher, y croesiad ar ffw oedd ar peniad i rhwyd ochr yn unig. Chwarae hyfryd gan Louis Lloyd yn herio Beecher, croesiad a ffw ar rhediad. A'r peniad fel wedes i i'r rhwyd ochr.